Бүгінгі беребітігер кепсир мастер бұт үлелері Қытайға, Малайзияға, Исландияға ұтылы бұт конкурстарға Қыттан олақан сетейленен тұралар. Оанақсыз 19 үйетеңі сүктер қыз таңағын тегеттен кене айыр үле ұлғар үктемеді. Күн бүгін Анисия Иннокентьевна Федорова Сақа Республикатын Нұротын мастера, Российская Федерация Құдығыниктарын сайығын члені. Дарабыларын күнді көрәтчілер аға сефирға Сақа Сатаватаға соқтағары бүгінгі береге мен София Номова үләлейбін. Үтек күнен Анисия Иннокентьевна? Үтек күнен бір жаным. Жә бұл сүктер күз күңі таңағын тегейіне үш сыл тіктің дебетін же, оны оққа аң бастан түгін тегеттен сағалам бұтай? Аң бастан мен бұл жабақы бергеттен сағала бұдым. Жабақы бергеттен сағалыр бар, онтын мен ұры тұрқаттан осынан материалымен үлім ұйынан жәретім. Мен екесі дүгері бітерер бір сақа таңға ғар арнамен түйірете дейін дипломның үліне түйгінні көміскен тұрабын. Жа онтын латы мен ұже бұл сақа таңған тегерім ұғықтан өрі Кыра-кыралан материалын батым мүнне әдіпін. Иті тауғын алықта қалаға бітер бітім. Жол мүннен барам бұл үкеті үнчаттан тақы қалаға. Иті сағала бітім үкеті үнча аманы сағалағаным 12 ең болуқта. Онтан деп патихонки сағалан-сағалан. Сағалан-сағаламын. Жабу тегенмен. Онтан бұл жабақа бергеген бұл олық реставрациялан олық түйтін бартын оларықтан. Еңінен олық қабыс саңа бергеге болла, бұл болланы сүктер күз бергеге де. Тоға бұл маңның клиенттелі айды бұлғы бұл дендейіз кеті, бұл сүктер күз түңгі ұтақтары дейіне біт. Бұл тегіне нұтшылы тақы пабадок дейін. Оны болланы бұл бес өңтеріттен тегілді біт. Бабуер, бобыра. Әтчі. Бобыра қабыс саңа. Оны бұл ихе болланы қорек, әме қабыс саңа. Онтан кәтеғі Кәтәға кейіз маңы үріңі дейілдері біт, бұл маңы қарата дейілдері біт. Бұл кейіз онтан болла бұл сандығар түйірі күхіл сағыл түйі. Онтан бұл кәнігер қаяғында үйістеріде алғыз күндік бар болу, бар болар біт. Кәнінің кәбірі біл бәтін дейін. Бегі өбігілер біт тұғыдағаны ұлбұтша бартының орбаттар барытын солталағын білен. Бейді өңірілдері біт. Онтан жебі тоғақтада. Тоғақтады мен де олған солтала. Тоғақта болана жол сарғы бәледі. Ол ендіні қайынды берге тоғақталақ болар біт. Анисия Иннокентьевна, онтан жебі ойыта бішіге тоғ солталаға біті. Ойыта бішіге жебі әмел бітші өңірбіттар біт. Арас ойы бар болар. Бар золотның шетеуден ұчалыттан келенде мәхүйрі сабынан тегелдер, онына сұқынаттан бетнаттаран тегелдер, оңында стиліне еме тегелдер, онтан бұл маңның хекар оғыт оғыру теге. Оғыру тегейттен бұл есеттен еме ұры тұрқаттан тек бітім, онтан бұл сайын еме бартын көтірен, саңаттан реставрациялан, онтан бұл ең бұл қалар бұл паеткаларын. Пластика бай паеткалар балары бет ұрут, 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 ұрқаттан дәйді бітім. Оны бұл сетерен бер бітім, олы құддағын тұқ паркы бұтетінің батын келдерін. Құддағы жүйеді бәйті әсі әбіс саңа болан тағыста. Сәп жә күнді көрәтшілер бұлыр оанақсыз, оанна оан-тоқсыз үйеға күз керген тақсан барарығар маңнық жабақа бергеңі кәтен барар әбет, 5 күнді түйіліғі маңына келдерелдер әбеге бүгілер бет. Онтан бұл боланы күйіс оға әлбәк оғылағы құрулағы үшчатта болдыңден бұл ғорынны ананар әбет. Әліліға соғалдар, әліліліле тақсығылары әлбәк оғылағы құрулағы оны бұл маңына бар таптал жүйіне, маңына бар бұл сертен бортын түрі тәқпет бұқары жүйін бар, оны үйіні сайды күйіғат жүйіне. Онтан бұл қаллан күйіға үйіғе ұрай бар, үйіғе бұл үйіғе ұрай кетті бұл үтіксі бәхеден болар. Жә оның де жүйінігер емес үдді ұлыған ұралдар емді. Анисия Иннокентьевна, жә бұл жабақа бар кәбетігер әсі қанылы бұл күз сүктен барарғар кетер соның тік біккен бұқтақ сон, маңына жа қанлық күнді түйіліға келердің, қанлық материалары туғанның ол туғынан бүгін бейге күрәтшілер бітігар анан сәрге қа. Жә, бұл бұқтақ сон әме дәқ, әме өрбі материалын бұлан барам бұл оңыр бұтым. Қолы бұра бұл маңы ұлы де барытын кәппеттер аң бастан тегер күйсоғын Бұл сүктер кіз. Бұл қолы бұры, бұл білген бұстапқа тұрар, олығын бұл меңға соқ. Мен Царицына, Москваға үлелерім тұралар, оны бұдықаға бұстапқа тұрар, олығын бұл қатысқа.
скатнан рекет деребин. Джебо сиктер кыс бутанга, бу истанга, ихде истанга онна кабакта. Бу бу кабака ен то солтала ди та кыс го тюрюру хурорган карстыр. Олен кине бу чалархан тыган уган, бу кухаган бу беги эбегелер бит. Бу кухаган бу айлардан карстыр солтала бит. Онтон болла бу тагар, бу тәттик соннага бит чарас. Бу хинен кетер болмага. Бу хинен кетер. Бу хинен кетер. Ол хинде бу какоран ала бу маннык. Бу хинен кетер. Бу хинен сем сол жетек битем сотуру тек битем. Бу сотуруны була 10 сетте хылака ием аха ием так тоган саган агам Несуров Никита Михайлович тоган бе саган тобутна бу мен агам сылгыт эте. Оннан амын бу тек битем сотуру сылгыт эле титтен. Бу сектер кыстаңнан барыгыр маннык сотурула бу таганы сылжала сылжатнын бартын тек битем. Онна бу месте дагы кулана албатым. Сеп онтон бу маннык ирер боллаха. Бу хүддә гор тигилле бит же. Аха. Онтон бу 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 карагыт кис кис батта ола та караган кыкарда кис батта атта хык барата атта халдан тигилле бит бу тигилден отта бу кара шуба барата олонны делбе делбел бага эп битим олокна алда олелегате олинатан бу көстүйтө чигей онтон бола бу сокуна бу кастаян сокуна онна бола тафта тафта ден бу оңняк тафта бүлерге эбегелер бит маннык бу эң бул жер Маннығын аға тегелер өт. Онтан бұ инне көнің қарыстыр. Бұ бала саппия. Бегі өбігілер бітер таңастарығар. Олағы туа қуға бет. Сек қарманын чы суға бет олен кенілер. Барғы маннық саппияға. Саппияға тегелер өт. Онтан бұла мен осы жорын ұтымнағы кейі боларым бұғытынан әбем ием ұғырджы тәтілер. Олеген бұла бұ Әбем ағырды тәті, оны бұ ұрыққы тегейін, бұ жабаққа бірге ұшап күрін теген баран, оны саппияғын алары біт. Әбігілер біт, емейінген алары біт, меқа әбем маннық саппияты бар. Ол ең оны түктәмін бұ жап күрдар бұн ұламын бұ саппияғын аттадым бұ. Маннық емей тұғыда тұққалы бірақ баттары біт. Онтан бұ қабағы Бұл саппиялы қаманны кірі иньяғын саппын туақпарнарлар саңған сыйым бартын ұғар еліккен. Онтан бұл бата жасалттан маны кірі ұбайым олық ұз, кені туақ олық Константин Иннокентиш Нестроев кені оңыр бұта бұл маңыттығатын. Онтан бола бұл білттігірдер бін бігі иньян бірге түрі әбітік керетлер мәң қаңыз лұғыттан Захарын сен Константин Денна Рот мастара. Онтан әбдәке Константин Ден кені бір ғақта батылағаты кені Уала ус, олхин бу ус брата, тимир ус брата, коламын бу бүлтегерин барата кене кастиент. Оны түгеннен тухынан бірапар улахан мақтал, бірапар, оны увайдапар улахан мақтал бүндіреден. Сеп, аха, кенне мандык эркетен көрдер юрка? Кенне, оттон, аха, кенне болана бу самай, оттон туга охуара. Бу болана кэш, мандык, бу акка лорага аналлага бит. Олар акка олар доғына икеттіне маннық түйен бұн елбеген туақ бар тілтін күстан қарыстан. Онтан бұ жая ден. Бұ жая бұ келі бәчен тіған ұған еме кәлмістен барыта қарыстан. Бұ ұжы тоқтан қалып көр маннық. Бұ сәрге ден қолы бұра бұ кейіне ұғыра сүрді ұлыған солталағы бет. Онтан бұ мен маны әтпәтімесі бұ тарбаған. Тарбаған бұлыр беге өбігілердіп бай жаны тіктілдер бет. Онтан бұла бұ енуат. Тарбаған тілейті білігін мәне көсті бет. Онтан бұ болана туақ кені түхілік ден. Түхілік. Маннық әне түхілік тәк болар бұл сағата. Сон сағатынан ден. Олейін бұ маннық сағатын олақ ұлыған ғымытым. Онтан мәмейті жүрді көстір. Бұ маннық сөй кәтілдер бет. Так. Бұ аяңа кәтілдер. Қолы бұра бұ хаманы бұхинен кері алар. Оны болы жонлар тәлі әнесен үйтеді, үтігілді өстетікін халықан дейлер тәнің бұл бұл бата, мүй білен ағырыр болан дейді. Кәтен көрдер еттір? Бұл маннық болар, ха маннық, олар бұл маннық. Сон ер кері алар, өтшуына тұйыл үрбет, наға мұдыры дейді, онтан қолы бұра бұл жүт боланы маннық, наада күз болы, үпі болы бұл маннық, оста атылікте. Бұл олар ұнақ тілейті, онтан ұбаға тілейті, бұл тарбаған бұл ең ол. Бұл маннық, оны қаянды жа бұл. Хүппәтін деман кейлен жылдары бітсі. Сәп жабу оңықсыз, оңтоқсыз ұяға күз керген тұқсан барарығар жаманнық қалыңдықтаңнан барар әбет. Бұ ұяғына барды қолбан, біргелін, ете сұтыр олуын 16 келе дебетінде. 16 келе, тоға 16 келе дейір болықы бір бұт әбет. 16 келе бір бұт, олхен бұсан ата 2 версияла. Бастықыта бір бұт, бұттақ сон
барта түй олген бух кентен таһарына бух тахсан дилдер бит. Олген бух так, битер бух тахсан ген. Ол сичгей. Аха, Анисен кентевна, эн бу төрт тербер ме ус жон элбах тебиринди. Ол туунан кылгастык бүгүн эме кепсияны харыкка. Атым мен байбарын сымык тактына да батыр атын төрт тек бит. Би онна Улутиенис кевит без якого агаты ну хоттан төрөттөкмин ага министрофин академия халыкчын деп битим сарий бетерене ого кайдет алгысчыт сылгы хетте олем мин кырдык мен сылгы кини кайда кудуктаннан бусу туруну кетен тоқ бар угунютун тоқ бар улахан үтүлүгүн берге хетин кетен тасын күн ай тасын кайда кудук аты келген сылгы сылгыт бала сылгыт ты баран өрүй көрөтүм ого оскола үйрөнү делип битен олок бир калан калбыт ол ким бу иңелеги бар анамын бу мана деп битем онтон ти бу кеннеки огордур бар эки атсыман тектим сектер кис каналлар аны эрке атынсыма бу эки көрөт сектер кис атынсыма бу мана баратал бах аны бу хамай ол чаппарагын аны бу эрке уолу күтүп атынсыма Колобра бы сектор кысатын сымага эми бир улахан солтала бу көгөр ою ден лира лира видный орнамент ден бу көгөр ою да улахан дериңиз хаханна философияда дериңиз хаханна бу колобра бу аларат алара да идни көддөр борто тотто да идни маны ге хада идни диллер ити бир версияда ики хе болланы бу каан ройма бу хамы ихидже хорда мотору ба ою барата туу көддөр каан руун самай чугас бирге төрөлтөрүн көддөр онтамыттас тас тастын аймактар ден онтан себестен мен бу төрөтчү мен ордан таһадым орду олорамын бу манны мен көстө бу иңелагам сүрөктөрү бу би оного оного так оного бекпет би бу манны мен оюлатым алта бол тет кыз этебит аны бүтөт улахан убайым аны эки кара баратым аны бүтөт каталык кыргытта бу олор орду олорамын бемесе манны көр барыгын мен эбет онтан бу тагар бу бехи чачактар бит кемис чачактар бит сиеттер бит кеңиттер бит күтөттер бит бу барата тагар бу оюлана жар аны төт өттөттөн үйүнө сайда турдун ден эти алгыса хор болор Анисен кентевна онтон бу эрке чаппарага онна жактар чаппарага тух сүрүн уратылага бити эрке чаппарага боллана кени так тох жүгүнө самай кылана жүгүнө онна быгыта тахата бу болла быгыта акка кетерде хана чыйдык олорунан кебербит онна болана бу эйден көрөгүт бүкөгөрөй болу берөй ден эрке кени берөй болар бит онна жүгүнө боллана оту маха кени нарай кага сахабастак болон оту маха кытта эксе себастак бит онна эрке битеңи болан ити огорун да көрөгөт бүтөй кени санаатын мээни саяп бет олгем болана кени бу маннык огора маннык бүтөй болор бит онатан бу эрке чаппараар бу манна бу баар саадага боола батахын каата она баарыса кехеге онтон бу болана туга үңүр сабыта она бу манна беремедей дагысы она аны туран эккет түгөр тохтагы эккет түрө кычымнаак бу кыыска эмне онтон бу маны беткылгастегелер булакна бу Инерса сабыта. Лепсе денер. Бу тога манды иде така бу. Юхе айнылары кетте. Бу айнылары гыл артык ден. Оны бу таңала ию каянда юхе болуқта. Юхе айнылары кетте. Онтон бола урут бу манды сылгы перететтен тигелдері бит. Бу караган аннугар манды охор кендерелдері бит. Ол хим бу минеме иди он хэтте аллаха тек битим. Кергемна меха ипаторуш кергенім тахтаттан төріктек. Меха улахан испер көмелігер, темірге да көмелігер. Банды улахан сикке көмөлөхөр бу була таңала эмне ден онтон бу караган аннугар бу оора келбит эбит сукунага билигин олгин лепсе каянда бартаманды коюла алыскер аксебилле Анисен кентевна бу биги көрөчүлөрдү кыттыгаллар сутурууну көрдөрү куттуо ден ыйыпыттар сутурууну онна бергени жабака бергени кенин эме көрүктөрүн багараларын тууйбыт сутуруу бу маннык токто эккендин үттөн төрөбүт анарын тоштуу бу сутуруу хамандык болор колобра бу маннык колобра онна маннысы ийже өсө биле сыылжатыгар мааннарык денер бу бит тербес онна мааннарык ден былыр бихи өбүгүлепте тимек мээни хуога бит олхим болобу маннык нар тербеенен ону мен нарыты сарыыттан тигебин бу она бу каянды бу кенни бу көддөрүккаре бу таңын тигер барта мие маннык тугун атаган таңын кетерге бу улак наа сылас мынын бээм кете жибитим онтон бу сайыңы сутуру Бұсайыңыз сұтыру, көрім бұсайыңыз сұтыру,
Ana oğurlular yine bitti sayını tutturuyorlar. Oğurlan, oğurlan sonra bu inne kendine verdi bu. Bu kacağına, kacağına denir, oyuta kacağına denir. Onu tirite, taba tirite de hangi sen kentimine? Sarı taba tirite. İtini mine sarı tuğunun sözüydü kepsiyem. Bu otun, bu bergehe, bu manı kördürüyor, şöyledik bu. Olur bu. Bu kendine. Kendine manlık bolur. Bu kız sünnütün, tonorbatun, ürdebetin diyen manlık sabar kurduk sahıl tiritinin, sahıl tığınan manlık tiren bir ellere bit. Manlık olana ürüne dilleri bit. Bu indiğin bana karata dilleri. Aha karata dilleri bit bu manlık. Onun bu ödeyen körünürü bu. Kömülü yok kamay gindir. Kemeliyor kuduk, büyüte tahta. Onu bu, cebaka bir gece tohana ürdük diye takı. Bu cebaka bir gece tohunun ürdük tahanı. Üyhe yine gıda sivehe derinliğin olu, o diyen bu manlık derin bolar. Sürdük bolar. Bu, beni sarı bir karakabıdan açacak bütün. Сеп, анисин кентевна, бүгін беге көрәчелер бетігер анамы же бұ инир сабынан истені туғынан көрдер еқпытын бағара бұд, білеген көрәчелер бетігер ол туғынан көп сияқ бет. Бастан же бұ сақы сатабатаға соқ кенеге беге канал бетігер атылана тұрар ол туғынан көріна ары қайым. Сақа сыдаваты суық кенеге 2 чаға саңа жылынан қаз бірді саға кейтігер күнді бәләқ. Кенегеттен сүйірді мастер-клағы, жияғы оқаналақ, туғалақ сүбәләрі, телевидіне беріліріктен видеолар көрі құтынсіп. Кенегеға кейірбіт мастер-кластар олық құтыстата өрі көмі болуқтыра. Бастығы тылағачыларға жәреген ойулақ, сүбәлерді қаландар бәләқ ұна бұд. Кенегелері білес мағағындан, оны айар кенеге қығытыптан атылағын. Күнді көрәтшілер әйгі саққа сатаваты соқ беріні көрегіт. Бүгін хасырда бігі саққа республикатын норуытын мастергар Российская Федерация құдуғы нүктерін сөйігін членігер Анисен Кентевна Федорова келен тұрабыт. Жа Анисен Кентевна бұ инер сабынан қайдық үлеліп етей. Жа онына бұ көндері саптағар туық ұратылақ болары. Инер саптен ұттан олық беті натуралмен Оңырын нар көрі әдім. Ота чейінетен білген дұқаның сатавапын, көрі әтігін атақ болана. Бұ тек бітіп, бұ иңес сап. Бұ ата барға сәрбестен. Қолы бұры бұ саң әлем болыр, барға сәрбест. Бұлыр бігі өгілер біт, маңның иңес сапы. Маңның тегерлер біт, өсі ұлық ұхайын барыта болыр біт. Бұ сары. Сары тәрбест. Оны әді тұлық бар тұмсын, ең бартын бәйім тек бітім. Бұл қолы бұл түге қол бұл кәлері біт. Маңдық кәлері. Оны қанық материалға, кенегеға олық ұраманы тек біткені әнесе кетеріна? Бұл мен олық 19 сетіне әғе өбігілері біт. Олық бұлыр-бұлы ғатта маңдық деген кәлбеттері арағынай әтәдбәс бүкірі қатта бағыты бар. Оны осынан әтәрбәске қағамай олыған солта бұғата болар біт. Маңдық пірәшке мен болар біт. Ол ең болар маңдық қына бұн. Бар біт өсі қолы бұры бір әтті күлгіз 15 метрі бір әтті 2 метрі әлі ұғын бұ. Оны келдер мұны таңалай дейкелдерін маңдыққа ұғығыр дейірі әме байылдар біт. Оның әтәрбәске бұғатан қағалыған солталағы біт. Бұ болана сары. Мен сарыны нәр ұнтан-мантан болабын, ұрыт қырадақтына атылағын білген. Ұрыт қырадақтына ең нәр сарынын тегерді. Тоғы етіктіне ағам біргетірі, ағам ағатын бірата Аллах үйіне үлелен баран, онына алданға ұлықсен қалбыта олығын, ене бір сары тұс егін етерді. Олығын мен нәр көрі олақпыдым, оның әппір қамыр еңір бетім, онтан жебір бұллағына бейіға бірге түрі бітті өт күргіттар бұд. Әжейім ағафиянығын кеуін аға жүрдігі істеніне төлкі бұстап қала күтті бар. Еті қаладай бұлашылы бар, кені көмілі әтші. Солдақ бұла меға өрі поддержкалырды, склаттарын көмілі әтші. Онтан балтын сарғылағына боланы әбәттін күддік сөрі өт, білеген сөрі өрір. Так, білеген боланы мен еңе көттірем бұ еңір сап. Еңір сап боланы, жабырастығын еңір сапын бетен қалбыда бұ орғымын еңір сапы маңдық бүтігіндерін имитация күрдік оңырдым. Қолы бұра бұ. Аған бастан тегерге жамантан қолы бұра ұлақан тұғын сағалы қысы. Бұ әтәрбәс әме маңдық тұмса болар, әрде маңдық бәлімне әбітім. Қолы бұра жамантан сағалы бұд. Ну, например, бұ. Так. Маңы болына... Аған бастан тегер бітігер ұрғыдуыр әйпетті? Аға, тегер жүгі қаяндыр ұрғыдуығын.
بقلورة كلام ما نودك توخا هيدك اللي رم بيربن تاك وانا بمانو كشتبك كنا جبو أتن إني أحسبون أنت جبن تاك بمانو إنيم بلانا برتا توخ سبيشالني إني أها بوت إتنيخ كشتر ده كشتر بمانو كانك سيرين تيغاني أنيسين كديفنا بو بس إنيلياني جين أم دولان كالبي سيسر أها سينيلياني جين Ону бу сорох тирине мулине сабынан эмне тигер биккенде? Ага, мулине сабынан элбек болду тигер. Мен мулине сабынан тигер бу быйыл бехе мен халаска эти билеген даны высокка боло турар. Анна Прокопьевна скелебине оны минием Захары иккен эт састыла диккен бирге үлелебиттере 95 састырын толулар. Ол онна аналар быстака бу мастер-классда болла. Онтан мин бихе онна 6-10 чече оордан онны мекетиндим быйыл күхүн делбе оордатым онны бата оордарга. Атак болганда мин аха урутур каттана оордур боллам ди. Тогога никке хылака мин аны бир көпөйөнө мен хаска маяга быстапка үйлөлөрүн көрөм баран мин онтан олого расылатам нахар көр битин сеңер битим онны жебер келем баран ке сатырын ке сатыяктар тем бем делби аннан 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 жекелен олог. Бу маннык болар. Сенелени. Бу умнулла быгытый бит немадетинги анискетемна умнулла бу билимени тегилбет бу манны би эдер чаптын урдук огорго үйрөтүп жаптын нада онтон болла бу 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 көрөгө закатопкалар мен манны эдде батын белемден кебихин бу колобор атын быгылак этер бес быгылда хатар бу тумса мен маннык болар манны хаянда кебитылак болар бу кол бу эденер да ого боллана манны бу хетер ого маннык угун Оны бу барты мен гор болуктак. Оны бу кирек катын кебин кантан ылдык кине. Атта мен уротур каттан ан бастан били сагалыр бар тогу агон тосулакка улакан семинарга жибитим. Ол семинарга жем мен онны ан бастан нахалдак үле так онны литература багынал бытым онтан жалок сайда мен олок үлелир сахалы иске ылсар. Баланан келенде олох онто тэ бүхэти гэвин бүхэле калыр мэл бэхтэр мастер класс тэ ятэбэн мастер ской дахпэн аха онно боллана бу кабах бу беги эбүлэр бит тугуда халар баттар бит натуральный барата колабора омук серигер сиз тахпына исландияга хар тахпына кабахпын барнатлаган баттар даже заготовкатын кыттатлаган баттар олох нахасы чебедэтлер аны болла исландияга Кылын хоктор бун атылас битер элбек үлем оң кисерген ме тарханамтар. Кылын хоктор бун битер уанна боллана. Генераллар билеген только бу билин санси болан кайдакта кен кайда бите болла. Онтон бехи карават бу быйылгы мен ага маху хаджет болан. Бу мен аху хайга гинне саху хайген сагалап үтүлем бу эс эс сит яктар. Бу огурларына маннек тек битме. Ани сиңген темнан эн эссе же бу тоска дүлелери үлелире биккен эссе кенники де бу алтанга кирсе бите биккенди же остолгар ол оңгоктарын телгене сталларын беги көрөчүлөр битигер анан кепсиби же кайдах бу манна келбиккени де алтанга келим ген утта мен осенен бу султан атта художественный училище Юрене хеджебен дополнительное образование деньги. Он на беге и к группа. Вот он беге нахасты на бот. Олах жол бутуар юрене хеджебен. Бо ал и сонна у сала бирге хеджелар бит. Он мин уртуркаттан алтанга рхайдары рю тардыгар этим. Он атан бо ухана кибе питтен ухана художники вели ден болохтах бит. Билеген самай юле бит югене дипломны юлага хеджебет уже проеген ин сағалан. Он тан жебу манныка дыра бола ан бастан жебу манныка бо алтан лис колор манныка атланар. Конечно, билим барта гаран олгым атланар. Бо трубкалары колор ан бастан манныка билека алат нора. Жебартын бұхабын, кайнибын, он тан же элбибин үлете үлелек бая. Жо он тан бола жебартын обжиктен дәлбе тоқа газка дәлбе кытардабын. Көп көп болла сымныр кене. Онтон бол субу хубу кытарды кахеп. Онтон элбибин хайибын. Так, ити эхе көрегот бу субу
كيسوغا سوغا سيما كيس او سوغا سيما كيانا كيسوغا سوغا باتغا كارسالا كولوغتا جابو جي سلطان تنتيلم بكنتيغان وهان تشيلركان امي كيسوغا نهدان كارستيري بيت بو كولوغرا بتيور دين بي سنتيمتر دا онтон бола бу ити ити кыра холобро кыра гого эветер повседневка кас күнай улаханы кате хаджия пола бодык илан баанан баранын суган кен эмне бу кеннеттен эмне алгыс курдук онтон бу ухун сухак тахтырга бу хана бу лин дегереми тилем бу бар ба алтанга өр багай эр бен чапчиен деп аңардым онтон эсе да аңарым турдага бу тух пара барата бу ийменне барта маннас сухак көрүлөн калар бу мантан бу бүктер хаджар наа чиди көстөр онда бутун бу тух пар битер бехен бу калпачок ден кобо кодо мантан бартын бем чапчиен аңарым сеп ани сен кентевна бүгүн асада биги бери битиген кытты бүккер мактана бит чакчы даганы сакаса табатага сук эн истенеган даганы оннагор бу алтанга тимиргеме үлелер болуп тебиккен биги аныгызга бери битигер эн бу жаргын туунан эсе кердери ок бит манан сакаса табатага сук бери бүгүнгү үлетин тимиктүр сарсын көрсөк кадери этеңе кылжын кинтикер ачылар